This is a show about drag queens doing dumb shit. Talking bullshit. Cracking shit! We are your Broad Gay Queens, and welcome to the Broad Gay Broadcast Episode 5! Lima na. Mga ate, hello, good morning. Taas kang energy. Mga ate, tsagan ka to? Hello! Good morning, good afternoon, good evening, good day. Yes. So ang ating, buwan week ate. Pumahala na dahil. Nakulmination na ba yun? Sorry. It lives on. Ang atong topic for today is ang atong ginatawag nga senyales. In English, signs. Shine. I saw the sign and it opened up my mind. Oh, Sige na naman. Bright ko niya. Takot ako magod siya. Charot. Takot ako magod Give me siya. a sign. Takot Give ako me baby biyang one wait. more time. Daw siyang gitago there. Hello, Storm! Hoy, musta man si Kuan, Tita Baby? Charot. Lumalaban. Catch up Drag Race Season 3. Musta man ang House of Storm? Charot! Say hi to your mom! Check ka doon. Ang grandmother, kay ang grand. What mo siya? House of Storm grandmother mo. Siya puti correct. ang hair. True. But anyway, speaking of signs, Yeah. have you seen the sign? Yes, I saw the sign. Oh my God. And it opened up your heart. Yes. Mind. Mind and heart and soul. So, okay, isa pa. Speaking of signs, kabalo mo kung si Kuan ka ng zodiac sign. Kabalo mo na, are you Year na, no? aware? Ha? Year? What year ang gipanganak? Zodiac? Year ba na siya? Marag. Ano, birth Tiger. month? Ano siya? Ngayon ba na siya, di ba? Di ba, that's zodiac sign. Ay, is the- zodiac. Ala! Oh my God, not very What? demure. My mind is Chica. somewhere. Zodiac sign ba? Kanang Virgo. Kuan, caterpillar, oo. reindeer, Butterfly. Ants. Charot. Depende sa month. So ako, based on my month, I am early May. Not exactly, di ko share akong birth date, John, but sige. I am a Taurus. Oh. That's, I think, late April, early May. Yes. How about you, Atia? I'm a Virgo. Kapkan Beyonce. Oo, ka Beyonce, Monica. Virgo's grooved. Correct. Yes. What's Theme na song. mga month? Late August, first half of September. Late August. Yes. Or to go to war. First long, late August. Ikaw, ate, as a Cleopatra, na may paghahapon. Jessie J. Hello. As a PTA meeting ko head. Wow. Wow. Check I'm a lang. Scorpio. What's na nga mga month ate ang Scorpio? Depende rin animo. Ala, Charot. Late. Late. Late ang late ka, right? Shit. Ay, sorry na ako. Late October siguro na siya and then early November. November man Oaks. As in. I'm so happy for you. First day of November. So, November 1. Dili, November 2. Kuya, good. Skip. Nausog na siya. Sige. So, speaking of signs, di ba, when they say ka ng mga zodiac sign, di ba naman yung mga personalities? Yeah. Do you think it's tinood? Kanang, Sometimes mabasa ko, oh my God, that's so me. o di ba? Kanang, Some. magbasa ka sa newspaper or sa Depende. computer. Sa magazine. Kay, as a Taurus, Aha. ningon sila nga ang mga Taurus, mangkuno kay mga stubborn. Kahit ulo. Kayo! Tinuod yun na Oo. siya. Very Based on stubborn jud ko experience. based on your Charot. experiences. Nako. Based on Charot. experience. Stubborn jud ko mga ate. Yeah. And also kanang mga Taurus daw kay dili sila ganag-change. So dapat Ganahan ko po. So dili ka mag-ilistron ha. Hindi ko mag-ilis today. Wala ilis. Mga 2 weeks ko mag-ano I'm a creature of habit jud. Tinuod jud na siya. If ma-change ko kay mo kuan, lahi siya. Georgina is Taurus po. Well, okay lang ang Georgina dahil. Kita na siya dahil. Wales. Sorry. Wala siya sa podcast. Charot, check. Sorry. My Ikaw friend. dahil. Unsa may mga description sa For kuan. Scorpio kay Pamaak.
No, manuslok. Traidoron. We Charot. used to bring kuan daw, energy and happiness to... Ano, di tinuod. Wow! We used to, or sa ba? Sa una na But siya. technically, tinod siya in my case. So, Oh! Ito nagkasuhan na. wala. Kuan siya. Mado ko Homicide. nagkasuhan. So, energy daw. Oo, and kinami. So, Like, medyo- energy and Energy fun. gap? Para bag sa group kay mag-give ka og kuan. Happiness. Give love. Ay, pagbuot di mo niya kung Oh, happiness. sige, Ulit, sige, ulit na sige. ka. Sige, energy and kinemi. How about ikaw, the Virgo? Mulupad. Sa Virgo, X-Men mulupad. siya. Johnny na. I will summon the ring. Oh, char. Pero ang mga Virgo is earth signs. Virginal. Okay, Virgo. Tama na ko dira, earth signs. We love the earth. Tsaka alam mo, virgin coconut oil. Ano? Virginia. Mary. Muna gitaon po siya sa pagdatas. Natanambok na. Check. Pag tamna ni mo na siya, manambok siya na. Pero Yan, sa yan, mga, aside from Earth signs pa malain ng mga batasan sa mga Virgo. Hindi ko sure. But yung mga Okay, nabasahan mo. observant, maybe? Ah. Pero yung mga Google. Supposed to observe. Char, check. Kusog Ang mo mga Dua Lipa. Yes, duwali ba kayo kong hair today? Ang Virgo kusog mo eat. Mo? Eat. Eat? Kapadong ka day. Wala. Char, Naingon lang ko ni Chi. Tara ko na ibalaan. Based We love a good on mukbang. the article. The article. Preamble na siya. Chika. Kuhaan ba rin siya, day? Sa Pilipinas, may mga preamble, Article 1, Section 8. No, that states nga a Virgo. But Cam, what are your favorite signs? If you're into that. Alam mo may mga favorite ng like ng mga, I'm into mga Leo, ang mga Pisces ko kay nako, ano. Siguro Wala. compatibility test. Oh, I've read that before. Wala kay ko naka-remember sa akong mga compatible, but so far, based on experience ni siya ha, and based on what I've Flames. read, if flames na to, Very karoon ng flames. ang Taurus is dili siya romantically compatible with Scorpios. Oh, get away from me. Yes, because so far, 2 of my heartbreaks have been Scorpios po. Proven and tested October relation. and November. Deserve. Deserve po talaga Deserve po. But in terms of friends, kaya raman, maplastic kaya raman siya, sa wala itong duha. True. But if nanay kuan, emotional investment like love, medyo heartbreak siya ati. So far, duha ka buok. Wala siya Ikaw namin. maningning. Dili ko tingin Are you into that? I'm flying! I'm flying! Hi! Still waiting for that sign? The word sign comes from the Latin word signum, meaning a mark or token. Originally, signs were symbols or gestures used to convey messages or indicate something important. But today, signs are all around us, guiding our way, warning us of dangers, or simply giving us directions. Whether it's traffic signs, on the road, a thumbs up from a friend, or even a zodiac sign, they all communicate something essential without saying a word. In the Philippines, signs hold deep cultural significance, especially when it comes to superstitions. For example, seeing a black butterfly indoors is often taken as a sign that a loved one will visit or that important news is on the way. Similarly, when a spoon falls from the table, it's seen as a sign that a female visitor might soon arrive. And when a falling fork means a male visitor is expected. These superstitious signs are part of the rich tapestry of Filipino traditions, offering guidance and meaning in daily life. And here's a fun twist. Signs don't just guide, they often reflect our beliefs, traditions, and emotions. A simple gesture or symbol can speak volumes, connecting us across time and culture. So remember,
A sign is more than just a marker. It's a way of communicating, guiding, and connecting, whether it's on the road, in the stars, or part of a shared tradition. Ikaw, do you believe in that? Imong No. kuan karon, kakanasu karon. Say, do you know the kuan? Aha. Unsa man? Yung zodiac sign. Sige, ito siya. Nah, mauna ni Ron. Gemini. If galanto ka today, charot. Gemini. Gemini. Internetan mo natin. Gemini. Charot. Gemini. Ah! Moody ay incompatible kay mong duha. If you're watching this, reconnect mong Darwin. Charot, Tama check. na. No, Check ka Gemini. Yeah, pero I don't, technically believe on that. Gemini itong twins. Yeah. Di ba? Tsaka ba? Gemini ba? Gemini itong twins, no? Okay, two-faced ba? Oh, yeah. Oh, Gemini, or so. Pero I Boarding don't, house. dili siya applicable for me lang. Why not? It really depends na good on the personality of the person. Dili magud siya, sometimes dili magud siya mo reflect kung sa ang reading ba tawag ana? Is it reading? Oh, yeah, I think. Writing usahay. Depende. Depende. Like ako naman po iuban nga kanang murag kanang Scorpio descriptions nga dili mo apply na ako. Like what? Give me 10. Sa Aquarius na siya. Bitaw uban. I don't know. Pero so far, ako, pila po na ako kailangan po pagka-call sa pagka... Pero ang mostly ako ba tinuod? Pagka-joiner. Pero so far, ang mga pagbasa na ko nga description sa mga Taurus kay tinuod so siya. far. So far ha, but so near. Charot. Ano na hindi ka puan o mga zodiac kuan, maningning, gibuhat ang mga zodiac signs ni mo. Kaya naman. Wala pa kay love life, Day? Wala pa. Ano man na? Mo, okay, di ba katituog zodiac Di ba sign? katituo, so wala siya If dito. ka, magawas yun na siya. Pero tingin mo na signs from the universe. Ako, I believe in signs. Tigbasa po kong signs. Signs. Oh, stop sign, Signs. go Signs. sign, traffic light, ano, No mga signs smoking. na siya. Correct. Samot nagna sa No office, entry. oh, no eating. Ano, okay, EOP. ma-file note ng kaati. EOP. Authorized personnel only. O ka na. Dapat, pero ikaw, do you believe in signs? Yes. Wow. Define sign. Yes! Hindi natin one time, ako na i-share. One Kaya time ako ra, ha? Earlier today. Sige. So, Ah, una Sarah, sa high one time naman. school, kay gi-invite ko mapila ng saan ka ng press conference, MMA, Oh, na radio kanang- MA. oh. Pero kung di mo ko sure sa akong skill, so isimba ko ato, kung Lord, taga ikong sign. Kuman ana na kuyapan ang pari bitaw. Hello. Ipasa po na Lamig ka share. Demonyohon ka maningning. Kinsa nga pari. Kabalo, I think Asa ni nga simbahan? Cathedral. Pero buhay ka siya. Oh my Buhay na God. siya, pero kuya pa siya, di kuan ang usa ka pari, and then Pari. siya di continue sa misa. So, niapil ka. Wala ka di-appeal kay if na kuya pa ng pari. Di na Actually, wala wala. good sign. Okay. Hoy, grabe na po doon nga. So if there's sign nga tinuod mo appeal ka, aka na I mean positive. Oo, positive Positive na outcome or something mo. Appeal ta ko yan, nakuya pa mo ng pari. Bitaw. Pero kasi laing tao mo na kayo og sign, ako gi-interpret na ako. Bitaw. Correct. Pero Assuming fairness. Ikaw, do you believe in mga ingunana, mga signs from the universe? sometimes yes, sometimes really. Sige, give me a... Ako Ju, Oh, panira ani nga show. Sige, Panira give me kayo an na instance nga, yes. Yes. Katong asa man ni siya? Recently lang. Oh, sige. When katong ni join me og competition. So like pag draw lots man draw lots then number among nabunutan is number 1. So pag number 1, the champion me. So I may expect the second competition around among nabunutan is number 2. May daog na sad me. So katong third na mo competition ko og number 3 pa atong mabunutan na champion ta. So number 4 amo na ko nabunutan. However, na-move siya kay wala nitong hatong usa, I'm not sure. So number 3 na miss ni champion, so sign to siya. Or if pwede pong lutong bagkaw. Wow. Check. We always believe na lami ra gid mi ato. Sorry sa mga napildi. Sige. Try again next time Sige, sa pag-call just number. Ana ra gid na siya. No. Napoy uban nga, Bitaw. napoy uban nga sa tawagan ni ilang technique kay sila dapat ang last mo bunot. Pwede lang Pero po, pinakamalas kay kuan, malas mo
All malas superstition na siya. Muod to na ko. Ang topic ay science ba? Superstition. Sorry, guys. Next topic. Check. Episode 6, please. Sorry. Rolling! Ay. Chika. Yeah, pero ako, science, it depends. Sa symptom. Oh, Chika. Because there have been times nga, ang ako mga sets medyo tragic, mang good. Di po ko mo share, but there was this one, di ba na-share niya po? Therapy So, unsa man session jud. siya. Actually, therapy Group ni siya. therapy. Sige. When my brother passed away long time ago, I'm so sorry. Ningon, On the okay years, ra dili mo po. Okay, sorry. Check. Kuan ba? Supposedly mo duty ko ato. O na siya hospital ato nga time. Naka-confine na. Ingon ko sa akong self na if dili na ko makita na akong ID, that's a sign na di ko mo duty. Mudiretso ko sa hospital. And then siguro I took mga 10 to 15 minutes going around my room looking at the places ba nga usually akong ginabutangan sa akong ID. Wala jud siya. So ningon jud ang kuan, nasa ko bago lang ang akong ID chart. Ningon so mo jud nga assign jud nga pagtunog hospital. Sorry, ato ka. Cause ato nga night or day kadlaw naman to, he passed away. So at least complete ang family when he passed away. Then when I came back to my room, when I opened my cabinet, ako ang ID kinagad din to the whole time. Even though ako siya check na naman siya. Yes. Amazing. Saan dito siya? Right? True. So that was the episode for today. Check. Nakumanan din siya sa story. Manade siya. Sumuto siya, guys. Unsa pa may lain? Do you know how to read signs about, unsa ba nga kanang, if like someone doesn't like you, Kanang. what are the signs? So Ignore bagon ka. kanila. Check. I-ignore. Libakon kanila. Pero, sabi mo. Unsa man? O kanina lang, something more positive. What do you believe are the signs if something is meant for you? If something is meant for you. Do you believe na naay mga signs nga ma-feel mo ipakita ang universe mo? Probably. Feel na ako. Kasi kuhan, nasa ka-job na akong i-apply. Di press con pong ka na po. Check. Kinsa na po yung nakuyapan, Siyempre, guys? kuyapan. Kasi na po yung Nakuyapan ko yun mo apply Oh, kay no. May makuyapan. Sige, casual Mas things ako interesting mga yung mga Ayaw, signs. pangayog signs dali ha. Maning Sige, ni. go. What are the signs? I think kan ko job interview na kuhan din. For me, ang result ato ko, halapin ako, I flopped that interview. So, I nakakita ko. flopped. And the next thing I know, nakuha din ako. So, nana siya. What are the signs na makuha niyo mo? I bitaw, no, sorry. Not pala instructions ka ito yun. Diba? Not pala instructions ka. Ang questions, what are the signs Sorry. na feeling mo something is meant for you? So, what's really na-feeling mo nga, nakaingon ka nga, it was for you even though feeling mo nga na-flop siya? Okay. Prior, na po ko like interview na po. So, unsa nga interview Hindi mo? naman dun ka-interview mo gapin Pero ha. anay tani. Kapuyawan Asa nga ako. interview? As someone who works hard for Nakay the pagka-story money. maker ha, liwat ka di kuan. Charot! Mother Nakay pagka-Taylor has- Swift. Charot. Mother, ay joke. Keme. Nakay pagka-storm. Charot! Check. Go. Sige, go. Moving on. Ano din sa kuan na? Isa pa. Pila dyan ka buok, Asa taan ni? Miss. Kay murag kapila na nga Focus ta. instance, no? Ikaw Sa pala doon ng akong job interview. interview. Wow. Sabi ko sana, wow, I did so well. And then wala sa ni reply. And then ko sana, oh my God, Flaporella. Flaporella. Ah. Nakuha ko tong duwa. And then, late naman kahit ako sa atong pag-sign ako sa contract ni Kwanto sa company na, na dawat ay ka. Can you start? Now. Na. Hindi ko hala, nadawat naman ko Basta nyo mo sa JO. So I think, muna yung universe na stay na lang sa Dumaguete instead of Because you were planning to go somewhere else. Yeah, planning to get up. Sa mo to ang sign, na ni-sign ka sa contract. When I signed the Mao to contract, siya. that was the sign. Mo to siya, guys. Ang sign, kini-sign siya sa contract. So, ni-stay siya sa Dumaguete. We love it. How about you, Ate? Wala, uy, undang ko na to Sige, undangan ni. Episode 6 Thank na you so sa. much for Thank you so much for coming today. Tapos Dua Lipa mo perform na. Kaya mo perform na kung kuan. Sa itong Houdini. Charot. Houdini. Ito, ako, sign, Ay, nang load na may din. sige, uli na ta. Go. Ato ni-apply ko, so, okay na i-mention na name, no? Ayaw ko dahil. Okay. Ito Company, niya- ra? Ayaw, name sa company ba? Di-apply ka Apply ng ka company. Sa BPO ba ne? Yawa. Di nila ko story Huwag yan. naglood Charot. ka, Dor. Bitawin na, ay,
apply. It's my second, third ba? Second. Ang buti mo, dahil ko ni-apply. Second. Oo. Ay, third. Asa man dyan? Third. Runner-up. It was the third company nga akong gi-applyan. Dayon. One of the companies na delete ako ma-apply. Dayon. Kay Nas Blanc. Ala, isyo. Dayon. Joke, di Nas Blanc. Kaya taas mo standards, we're friends. So, basig ma-intimidate o ka nga. I'm there, so kineme, sa moto. But technically, ako ang schoolmate po sa high school. Tapo dito. Ni-send siya na ako og link for the interview. Ay, kanang itong apply ba kineme. So, upload po ko. Ano, check. Video, pabiyato kay pandemic kineme. True. Sige, go. Muna to siya din. First interview kay through phone, then kineme din. Initial. Murag niya na ako sa akong self nga. Sign na lang. We've joined man katang murag online dance. Kineme. Ano ko nga. Sige, if makarga mi ani, kaya napamantoy ka ng semifinals, finals. If makarga mi semis, then I'll try to Apply. I'll try to go to the interview if madawat ko. So, mo na to siya. Karga man mi, timing po siya ni tawag pagka tomorrow nga, you're invited for the kineme. So, mo to siya, manan. Salamat pag-share Yeah, mo. nakan chika kayo, manan, lain. Okay, so... Ikaw, sa malain, wala na mo na to siya. Duhagi, pasikat biya ka. Kapoy na din. Ikaw na to kay heartfelt man to. So, what's yung masulti about science? It's a large body of knowledge based on facts and truths known by its actual experience and observation. That's Wow! Thank you so much. Go ahead! Check. Imong notes, bakit imong notes tayo? Dugo-indog at ano nabi mo? Hi! If you want us to discuss certain topics, or if you have stories that you want to share, you can message us through Instagram, Facebook, or Twitter, or simply search Table 12 Productions and send your suggestions there. Please like, share this video, and subscribe for more content like this. See you on the next episode. Bye!